At least 18 people were killed after a Saurya Airlines aircraft crashed during takeoff at the Tribhuvan International Airport in Nepal's Kathmandu on Wednesday. 19 people, including aircrew, were aboard the Pokhara-bound plane, which met with the accident at around 11 a.m. The CRJ200 plane, which can seat 50 passengers, did not gain any altitude on takeoff, slipped off the runway and fell down an embankment and caught fire. Videos from the spot show a large fire with plumes of smoke rising near the Tribhuvan International Airport. The pilot of the aircraft has been taken to a hospital, a security official deployed at the airport. The rescue operations are on the way. Firefighters and the Nepal Army are carrying out the rescue operation. The cause of the fire is not known yet. The Tribhuvan International Airport is a tabletop airport located on the top of a plateau surrounded by deep gorges and valleys on all sides. It's among the riskiest airports in the world. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.